Kemunto. Ninki okorera. Buyore gabori. Nanya korra gokorera. Ninki bono togontebi. Ekwangainete. Nkina kungainete kemunto. Ekwangainete ngachikobeka chianga nkaenda usoro makanga mwenende bado tatete konyo. Ono rende togontebi buya ngaki bono okorera iga buno omwana omoke. Bono meteri okorera tari buya. Ngeresera inki kerekebe understand manya gokweresera na inche na kieri. Nkagenda usora kantari akangira mpaka chirochi nyakangira mu kusoma muromo muragete tukaenda mwabo amago ikanti ke bonto tetu konyoma nkabeka biye yanga nabegete ndabuse nkabeka nkeboyi elina kwete nkeboyi ya etali kwangete naro chere nke mono eli are gokomiga toro cha no mone tu na inche no mon monyere ya tiga korera yengerese ngotebi nakinande nkogokonya nakibono mokola usoro tetu konyoma usoro gantebeti esobosi bwana mnatali konyoma ntaraba molito ne yatete ntwaro mwana makonyo aye tochukungaine kayo byare goko byara ochukogotiga igubona yengo tehinande buno gokora dirio korera bono nande ugwichande enkoro yago busa tigaye korera kwani gwachiete koba chipu asali na kibono nayo riga kerubo akira tiga korera kerubo njome tengo mekiore ndusa ngire ngoba nkorera trakino mente bunane yana abere lichara gaki yosora gonkora lichara aro nini gwete buno igwete yani osora nkorera lichara ngo sekereru nabantu mete bono buno korera na bono iga bado bagendete komenya na gisare ya gisare nkiabwete bono osora agendete komenya nere tiga ngo tebi bone gento togokora bono mete buno korera igona inche ukongo uzuni na inche nyigundere mu ni maite buno ya nakibono ngokora ntebi ngona kingo kora bone gwatebire nkinda akore kigero usura igwe nkoro bururo sana ngira gwatebire ngangwa kore tebuna na gotebete na kore tenke kore tia bono no muzani ukonga ya inche ni advice ya gengia kiraye ngo kobweninde nche no munyagitari ogo ngo kobweninde ngore yago igubona ngo tebya to bese gokumeri osoro nande bone kwabete chipu asari bona eriri na gotebete inche na gotebete ochuko karamanga nande na rontebete bone tembe mbe molito ya makunyo bona ke mute gwakorete bona yo kugenda chichaye ime echaye ime tebete no nganchete okuno koba yani gwachiete ukamobera umuraisi yani mono mete igango nangete bona timeti bono nkeki gwachiete gakora riri nago kane tibona yo gachichaye ime kunange kwara chiete o play hard to get bona gwachiete gakora iga bwango nga omwana nabo musacha ko kwana ndagotige kyubugende nakirende ngokora squeeze musacha ko omwana agotige omwana bano ninki arocho omubyariro omwana chagwanje gesara yorocho omunyore iro omwana gotante etinyoro omwana ngire nchikomenya mwaye ngana lyaratige gesara ayebone gwakorete bobe nimbwate idea ga kima etiko sinocho nyanje njomete inchende ya advisor yago goikontegerere no boyfriend nero yatagete konyega ono ncheti motageti mwaba nero mumuromo nene igobana na mabaki otete konga tinda igobana na mabaki otete konga singento atarako tinda mwancha no muntu taringa tarangokia nchebono timotageti nande na romo nena sende bono tinte timonto monene bono naeke mutoto konge to kongi igonje nchenko iraba ntaba nene ya tari monene mono lakini rende nabo mo kubwenera ni nakiotete bonto ko perfect match bono igeriga mumuro yaro nabwate chibesa bono incheti motageti okobanga nchiti mumuro mwabo yoroko mubwati aro yani amanyingane aso mumuro yomokeno angirete gochi bono nchoyo ndere timwancheti bono bugete usoro nere bie ko mumuro rakorigereri baba ke muntu nore smart go bari simanye nkoro yani nasusore yani nkoro yani nasusore yani usora gocho nkoro bubisana tigakorera abantu barabugore desperate bona nandi bono gochigwe kora ore desperate mono ntimano usoro ntete nakibona tigeme kone yikero ke muntu nchenche nkogotebereriga iga nchi advisor yago bona riri nagotebeti ugesi riri bono nande gwachite ko bo chipu mono naye nakibono ngokora rinde anjo musacho uyu gare supervisor kwende
kwendera goroga ige company eri echae gotoka Bono omonto gokora egasi. supervisor bono ino monto Bono ere nang'anche kora amanyire nang'anche. wololo atige nyanye ye buno balirete Igo nang'anche. kabisa omosongo Bono rori kora nagusangana ki. Connect bono. ere igali tall dark and handsome bana buno oro mubaliri muchigo blend abana Montebe rirende igo nakire ndi togokora. Abalende anyo manyingane na susurare. tigayo osoro ngero gwati breakiri riria gwati breakiri ngero okorigio orio oyo nakwaire orio bwate ago achigo kobweni enkore iyago bona ayonya kobero osoro biekorocha ngikegukori abasacha nabanga abaya bari skoga ainayo tamaeti tige gosoria yaya bono noruchiko gwanja kwanza ko gwanja musacho yiga nali bono ndanyore kwanza umumuro ori omwabo ori omwabere nerenta gete ori okoboyuge naro chali bwangu kunyoma njitinte gete monto kunyoma sai njisai njabona aro tigangende nyoma nyosoro bwamwire tanta gete tigangende nyoma ndonse onye no monto bwebange tega obole mungora nabati enyomba nagati abwate chieka nane enyomba agachite permanent nabwate egari bono nkirende kegoko oyolimbia afadhali oyu ngoso egari mente konyagotara para osoro nerichara mutigana abwato tigara na gisaro batibanya koba guseba butari konyoa abantu kwanza ukorora osoro batigane na gisare musacho yaye nguchara kugweni yani enkoro yago oira nobe madam ubugete nonya koba bunore igonya korera kire chi yana rerire igo obutuko bagima nkorera okorera wo mbaka kwabeire frustrated yana bono iganga lichara yani nani njetinde geti bono ndore rafiki yane kere igo ndagete yani nkorore yani una smile obe smile igo mogoko buoka njetinkonya litukorio mwelio nasogeti amaine sikoiga waseka lakini bono nabonta gete kogocha konyoro musacho uyu kweli utacheka gaki Montebe rirende ndage toseke yumite ningwanchite sana nande nocho ngakira asante baadaye kere umusacho yarari serious nate Montebe esi ikere bono namwire Monte este narere osoro motigane nande aguchogokorora ubwata kanandigi ore nabana bago gochya kanandigi tindi gotara onye umusacho gwata nabwate gali tingonya gotara para buna ngondi gosembori gosengombe kire bune gya tukeli nago tebeti keli kongo ikeli kelia ay Montebe kunyara gotara simatobe kunyara tigana mangana yosoro ayo Montebe ogocha koline gari yago yani ongarete moko genda shopping nakibona ngokora monyore nchenko ayengo taine na kitoko monyore Montebe rirende gaki na ntagete lakini enamba yae bono ni mbwate Montebe ero nguchuko kukwane nere ngira ndabona nyari kwego mumu nunya ya ego neni chengo chuko mwega to Montebe rioka sawa nimeta ibuna komonyora lakini nche ntagete konyora mumurori omwabo orio moke Monte utagutige michando yago nemeke yani nere mingi okoga sai ntagete nyore nche no muntu bwa maepi sai tintagete konyoma lakini nimete buna ngokonyora ni no mumurori ya Montebe yabo nande riri goikire kwa museduce gistyle geteiga naria turuchi sai yago turuchunya gufosi konya guposi ayero kaine iga aye njabano buna abasacha bansinya iga nkanje Montebe yakora kigendo Montebe tigangende kangesi nainche giderinkere nabe kachiyo yari koga bu tigangende nande nchiri gisandara goschaire umuga tenkwendo ngigideri gande nchara by the way bano ke muntu nakubarete tiga gosari nche nakubarete egideri ne gyatata togenda baba lakini nchaye ko bekere gesini